Nā, kua puare te whakahoutanga o te kiriata Lion King, nō te rā nei i tīmata ai te whakaaturanga mai o tēnei kiriata kua roa nei e kōrerotia ana, kua roa nei e hīkakatia ana e te marea. Tokomaha ngā whānau Māori e rata ana ki te kaupapa o te kiriata nei, arā, ko te tamāroa e eke ana ki te tūranga o te ariki. Tae atu rā hoki ki ngā waiata whakakanikani i te tinana, whakakoakoa i te ngākau. Ko ētahi o ngā kapa haka toa o te motu kua whakamahi i ngā waiata nei i roto i wā rātou mahi. Kua haere tā tātou manu kāewa a Irena Smith ki tētahi o ngā whare kiriata i Tāmaki Makaurau nei, ā, nō reira Irena, e pēhea ana te wairua o te whare nā, tokohia hoki kua tae atu ki te mātakitaki i te kiriata nei? Homai te 10 karaka i te ata nei, kikī ana te whare pikitia nei kei te puku o Tāmaki Makaurau e te hunga e ngākaunui ana ki te mātakitaki i tēnei kiriata hou o Lion King. 20 neke atu pea ngā wā kitenga i te rangi tuatahi nei. Te āhua nei te nuinga kua hokona i ngā tīkiti mō ngā whakaaturanga ahutengi arā ko te 3D. Mā reira e tino mārama ake ai te kite atu i te whakamahi o ngā hangarau hou, arā ngā hangarau o te wā e tino piata mai ai ngā kararehe pēnei i a Simba me Nala me Pumba me ngā waiata otirā tō rātou kāinga hoki o Āwherika i runga i te pouaka nui. He tino mīharo, i mātaki au i tērā wiki, me te aha, tino mīharo ngā hangarau kua, kua whakamahia nei e rātou kia, kia tino tūturu mai ai te āhua o ngā kararehe nei. Engari, Irina, ki ō whakaaro, he aha te take e rata nei te tokomaha ki tēnei kiriata ki te Kīngi Raiona arā ki te Lion King? O mena ka hoki atu ki te wā tuatahi i puta ake ai tēnei kiriata arā i te tau 94, he kiriata i tautokona kaha e te ao whānui. Mai i ngā waiata ki ngā kararehe me ngā kaupapa o roto i te kiriata, i kaha haere te hunga katoa ki te mātakitaki. Nā reira, kāore e kore ka kaha te hunga mātakitaki ināianei ki te whakarite ā, i ō rātou whakaaro mō ngā kiriata e rua nei, te mea o mua me te mea o nāianei. Ā, hoi anō, ā, ehara i te mea he tino pai rawa atu ngā whakaaro a te hunga pēnei i a koe, Scotty, te hunga ka haere wawe atu, ā, ki te kite i ngā kiriata pēnei, āhua toru ngā whetū, ā, o ngā whetū e rima tō rātou, ā, whakatau. Hoi anō, tērā pea ka waiho ake mā te hunga mātakitaki e whiriwhiri i ō rātou ake whakaaro. Ki au nei, ahakoa te aha, ka kaha tonu tēnei kiriata te kohikohi i ngā miriona, miriona tāra nā runga i tōna rongonui me te aroha o te tangata ki tēnei o ngā kiriata. Ā, hāunga rā te hunga tamariki e omaoma nei i tēnei wā tonu, te āhua nei he nui hoki ngā pakeke ka tae mai ki te kite atu. I a Lion King. Scotty. Kāore e kore, e hoa, kāre e kore. He, he pai te kiriata nei hei mātakitaki mā te katoa, pakeke mai, tamariki mai. Ko te mea i matangurunguru ai taku ngākau, kāre i tino rerekē ake i te kiriata tuatahi. Engari, atu i tēnā, he rawe haere ki te mātakitaki. Irena, e mihi ana ki a koe i ēnā Te whakamārama. whakatau a Tēnā koe, Scotty. tēnā koe e te tuahine.